अहानबदा मरुओइबा पाउ मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली की चहीसिगी ओइना अहानबा सेशन चटलिबा फेब्रुआरी थागी 19 दगी हौनबा स्टेट कैबिनेट ना वरेप लौख्रे। मणिपुर दा एनआरसी मपुंग फाना चटनाहनबा एमपी निंगथौ लैसेंबा सना जावबना राज्य सभा दा पुखटख्रे। 1857 and Prince Narendrajit Sana Chahi Ahum Haiba Lairiki Matangda 𝐿𝐸𝐴 College Khongmanda Khana Nainabagi Thauram Pangthokre। Technopol District ki Kuki-singi Mayokta Thaubalda counter blockade chathari Churachandpur dasu chana thaknaba potlam sing pusinba thingbagi khongjang kwakta da hokre। मैम खुरमजरी नॉर्थ ईस्ट विंडो की निमिदांगी मणिपुरी पाउ मिटेंग ताबिरिबसिंगु तरामना ओक्चरी हौजिक म्यामदा पाउ मचा खाइना पिजरी। मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली की मंगारक सुबा मिफम थासिगी चैचत कुनगनी पांदगी हौनबा स्टेट कैबिनेट ना वरेप लौख्रे। ngasi health amadi IPR minister Dr. Sapam Ranjana ngasi mahaki lamphel sana kathela leiba yumda pangthokiba paugi mifam amada wafam asi fongdokladuna hai chahi asigi ahan ba mifam oibana governor na mahaki warol pigani amadi madubu session asida khanagani mahak hai haukiba chahi gi me ahum dagi hauduna thokliba irang asida micham miyam amadi lanthum ngak sen bada state force na achoba thodang laudi makoi gi mathobu sakhangba oina lan tawganba mafam singda duty tawriba Manipur पुलिस के कमांडो पर्सनल सिंगदा था अमदा लुपा लिसिंग मंगा की अलावेंस पीनबा स्टेट कैबिनेट ना वरेप लौरे लोइनना खुदोंग थिनिंगाई ओइबा मफम सिंगदा ड्यूटी तौरिबा पुलिस पर्सनल सिंगी ओइना थादा लुपा लिसिंग अहुम की अलावेंस पीनबा ngasi कैबिनेट मिफम ना अयाबा पीखी। अमरोमदा मणिपुर की दमक थवाई कटख्रबा SDPO मोरे चोंगथाम अनंत कुमार की मचानुपा चोंगथाम एंड्रूदा कंपैशनेट अपॉइंटमेंट अमदी लिबरलाइज पेंशन का लोइनना मणिपुर पुलिस ता ASI on appointment pinaba ayaba pikhrei। Health officer, revenue officer, engineering officer ke kaise sigi mayam ji lawba kanjida akoigi mata keno du lawna ta fasna magi keno du systematic oina na bedamukta sigi sti keno to bani akoigi state government appoint tawba akoigi opposite high officials pumna duga unlisted ta akoigi yamna ngai ta thodok Manipur gi imalam da Manipur gi damakta Manipur gi yaikana bai damakta kathok pigiba koigi SDPO more da lagi daba koigi SDPO gi now Chingtham Nanda Kumar Singh MPS officer gi mahaki matang da koigi compassionate mahaki macha Chingtham Andri Singh ji mahaki macha compassionate appointment ka loina na compassionate appointment duga liberalized pension ga loina na appointment mahaki macha du ASI oina appointment pina na bidamakta nasi cabinet na ayaba pigre sina unlisted da hapkiba kenoni duga akhoi handaki iran dina manam leiraga akhoi gi farmers kaya mahaki law uba ngamdaduna mahaki law ke mangi ba khot ki badu applicants mayam du yam upna ministry of akhoi gi department of agriculture duga home department ka wina noi keno tawba matung jida 3483 applicants recommend tawgre still scrutiny adum chathanna lai moi gi pibam thokpa ma ki keno do paisa du pinana bai tawda sigi sida kana gumba amagi lam leire lam sida akhoi gi tenant ka owner ga do tenant to the 80% sina tenant to the piba 20% to the owner to the piba sigi points 80% plus 20% aduna magi compensation मणिपुर की चिंगी डिस्ट्रिक्ट सिंगदा मिसिंग का हेना हेनगलकलिबा असिबु चेक तौनबा अमदी बेस ईयर 1951 नत्रगा 1961 दा ओइरगा मणिपुर दा NRC मपुंग फाना चना हंदुना लेबाक असिगी नेशनल सिक्योरिटी दा सिंगनबा पुमनमक लेहंदनबा ngasi राज्य सभा के 0 आवर दा मणिपुर निंगथौ लैसेंबा सना जावबना हाउस की पुकनिंग चिंगसिनख्रे। MP निंगथौ सना जावबना हाई मणिपुर की चिंगी डिस्ट्रिक्ट सिंगदा ओइथोकपा याबा चांगदगी हेंदोकना मिसिंग हेनगलकपना स्टेट असिगी सोशियो इकोनॉमिक अमसुंग डेमोग्राफी दा अचौबा चैथेंग अमा पिरकली। चिंगी डिस्ट्रिक्ट सिंगदा मिसिंग का हेना हेनगलकलिबा असिगी मरु ओइबा मरम सिंग पल्लदुना MP निंगथौ लैसेंबा सना जावबना हाई इंडो म्यांमार ngamkhai paring मरु ओइना मणिपुर की सरukta ngamkhai संबल खादबा अमदी लेबाक अनिगी बॉर्डर एरिया दा FMR चनदुना
lakpa ngamkhai ngak senbagi thabakta pukjel sengdaba maram kaya amadi yumlonaba leibak singdagi logi wangmada mitop sing lepa laitena changsilakpa asigumba maram masina chingi district singda ka hena mising hengalakpagi maram amani haina phongdokhi. Population growth rates of Valley district due to huge migration from the hill district. Some main factors for this abnormal growth rates are: number 1, porous border fencing; number 2, access to free movement regime; number 3, negligence of security forces to guard the border; number 4, uncertainty and turmoil in neighboring country; number 5, manipulation of census figure to get political advantage; and number 6, immigration from neighboring countries for various reasons, etc. Sir, there were many ethnic classes in different parts of northeastern regions due to the above cited factors, and the same has been witnessing in Manipur. Taking the issue seriously, the union government has taken up series of measures to curb the situation. For example, scrapping of free movement regime, impenetrable border fencing of 1,643 kilometers are to be constructed soon. Setting up of population commission and the biometric test has already undergone to eliminate the foreigners, etc. So, to check the unnatural or abnormal growth rates in the state, I urge the union government to implement a full-fledged NRC in Manipur with base year either 1951 or 1961 at the earliest for safeguarding the national security of our country. Tengnopol district Kuki village volunteer singna thasige ahumdagi Indo-Myanmar border town da Moreda mathau tawduna lairiba Manipur police yauna state security force singda chana thaknaba makalamatigi polam sing piba yaroi haiduna Moreda dukan phamliba mioi singda kinghan khanganduna amadi Moredagi state force sing chatkinaba haiduna Athingba thamduna lakliba asigi mayokta ngasi ayuk pung 5 rom tarakpa aduaidagi Thobal district 𝐂𝐲𝐰𝐬 Sports Complex relief camp amadi Lamting Higher Secondary School relief camp ta changjapam lawduna lairiba Moregi internally displaced person sing amasung 𝐂𝐲 lamdingi CSO sing club organization sing amadi Marapaibi sing ka puna khutsamnaduna National Highway 102 da thoktuna counter blockade chathakre ngasi chathakiba counter blockade aduda kuki singna Namna taba mafam singda makalamatigi chana thaknaba polam sing pusinba yaroi haiduna maruoina Moreromda changkhigadaba gari sing yauna highway asida cheliba gari sing check tawbagi thabak chathaki ngasigi counter blockade adu Tengnopol district Kuki village volunteer singna February 9 fawbagi manungda khongpham handoktabadagi Moregi internally displaced person sing amadi 𝐂𝐲𝐰𝐬 miyamna chathakibani Kuki singna makoigi khongpham handoktriba fawba counter blockade asi makha tana adumak chathakigani hairi ngasi aikoina gari check tawduna gari thakpa tawribaje koi Moreda laiba state force singda kuki singna chana thaknaba piroi isingna chingma piroi haibadagi aikoi jo mafam sida aikoi thatpani ngasi aikoina sem birenda hainingbadi Moreda laiba kuki singna Tengnopolda nupi myam thokna thatpada tia gas ama kaptaba aduga aikoina mafam sida ni khara thokpadi pharaga jenda thamba aduga nupi angang khara thokpadi tia gas kaptuna koigi thoinai hamba Manipur da lo ani laiba habasing asi sem birenda hangjaningi Anjing apunba Marapaibi long amadi wangjing da laiba club formation 5 no ka punjinaraga wangjing playground da laiba relief camp gi inmate kangbu singa punjinaraga hauji Moreda thoiba akoigi state force singa Moreda da laiba kupi singa karigumba ising bhawba pithakpa yaroi karigumba mata makoida bija pithakpa yaroi haibna singba kaya ama tawbirapadagi awaba kaya nangna laiba state force singa amadi laiba mafamdu da security puna magda chaba thakpa phangdana wana khangbado aikoi tasena leiba aikoi myam maitai singabadi leiba Moreda gi asi relief camp da leiba investment jina thamoi sokna nuai taba pokpok loinana aikoi su Moreda sangba leiba gari puna maksi aikoi na check tawbagi thaba adong asi aikoi mafam 𝐂𝐲𝐰𝐬 polo ground mamang sida aikoi tawjabani akoina ngasi counter blockade tawjari se akoigi Moreda laiba state force singda kuki singsina akoigi chana thanaba ising kari krak pidaba dukan nungka loina thong lola laga state force singna adi maitai singna samna harabada maitai singna kari gumba chana thanaba laiba khotpada amata piroi piba yaroi ka haraga adugumba thingbado adugi mathakta aikoina ngasi counter blockade na koi Moredagi lanjenna riba mayamjina koi tawjari baje counter blockade se mamdi moina Moreda lairiba singda maina adu handokri ba akoina
अखोई इनमेट ओइना अखोई लेजरी बसिंगदिना कजे काउंटर ब्लॉकेज से अखोई मखा चथनी हाइबजे बदा थमजगे मोरेदा कुकीसिंगना स्टेट फोर्सता नोंगमदा चांगदबा याद्रबा चाना थकनबा पोटलमसिंग पीबदा अथिंगबा थमलकलिबा आसि लोगी मीटिंगदा अरानबनी अमदी मसि तौबिगनु हाइना मैतै कोऑर्डिनेटिंग कमिटी MCC ना थासिगी मरीदा अपील तौख्रबसु ब्लॉकेट हंदोक्तबना ngasiदगी बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट की क्वाक्ता कैथेलदा चुराचानपुरदा चाना थकनबा पोटलमसिंग पुसिनबा थिंगबगी खोंजंग हौख्रे मुस्लिम लूप मंगा यावना अतोप लूप तरा मंगाना पुन्ना सरुक यादुना चथबा हौरिबा काउंटर इकोनॉमी ब्लॉकेट असिदा MCC की प्रेसिडेंट युमनाम तोंबना मोरेदा चथरिबा स्टेट फोर्सता नोंबगी चंगदबा याद्रबा पोटसिंग पीदबा हाइबा असि तौफम थोक्तबा थबकनी मसि तौदनबा क्यारक हन्ना हाइरसु खोंजंग हंदोक्तबना काउंटर ब्लॉकेट तौबा ओइना चुराचानपुरदा पोचैसिंग पुसिनबदा अथिंगबा थंबनी हाइकी महाकना हाइ अतै मफम सिंह मरु ओइना मोइरांगकुदौ कुंबी अमदी सगांगना चिंबा मफम दसु खोंजंग संगसिनगनी मियाम हुबना सरुक याबियु हाइना फोंदोरकली मोरेदा लेबा स्टेट पुलिस सिंदा कुकी मिलिटेंट सिंदा अथिंग पीदुना थांना चानबा इसिंग माइसिंग अमदी थ्रेट तौरखिबसिंग अदुगी मायोक्ता चथरकपा पीखिबा मतम अदु खुजि लोइरे अदुना अखोई चोचामपुरगी साइता पुसनगदोबा पोचै थिंबगी इकोनॉमिक ब्लॉकेट अदु अखोई ngasiदगी हौरे हौरिबा अखोई इकोनॉमिक ब्लॉकेट सिदा कौतागी CSO सिंग CSO मंगा अबदी अतै अतोपा CSO तरामंगा पुन्ना पुसिलगा CSO कुन्ना अखोई हारिबा बलसी चथचबनी अमरोमदा काउंटर ब्लॉकेट असिदा सरुक यारदुना ऑल क्वाक्ता कोऑर्डिनेटिंग कमिटी के एडवाइजर संगोम सुंभम अनवारना मैतै कोऑर्डिनेटिंग कमिटी ना चथरकलिबा ब्लॉकेट असिदा मकोइनसु सौगतकनी मरमदुना करबार तौरिबा सिंगना मियामगी येंगलगा मतम खरा लेपीदुना खोंजंग असिदा पुन्ना सौगतमिनसे हाइना अपील तौरकली मोरेगी सिपाही चिलिनाव सिंगा चाना थकनबा इसिंग वाइसिंग पीबगी अथिंबा थमिगसी हंदोक्पी फौबा मैतै MMC ना इकोनॉमिक ब्लॉकेट तौगनी हाइना चथरकलिबसी मफम सिसु ऑल क्वाक्ता की मयोन ओइबा क्वाक्ता बाजारदा ओइबदिना ऑल क्वाक्ता कोऑर्डिनेटिंग कमिटी ना MMC ना चथरकलिबा इकोनॉमिक ब्लॉकेट असि तौरी फौबा कोऑर्डिनेटिंग कमिटी की माइकैदगी आंगंबा सपोर्ट पीजगनी अतोपा सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन मरी मंगा मसु क्वाक्ता लाइबा सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन मरी मंगा मसु लोइना सपोर्ट पीबीदी मखा ताना नसीदगी हौरिबसिदा कोई वॉलंटियर सिंह कोई मखा तानासु इकोनॉमिक ब्लॉकेट असि तौरी फौबा MMC ना चथरकता थबुकसिंदा सपोर्ट पीगनी मणिपुर त्रिपुरा अमदी असम स्टेट अहुमदगी आर्टिकल कया खोमजिलगा एडिटेड लाइरिक अमा ओइना चही असिगी जनवरी 12 दा न्यू दिल्ली दा लैबा कॉन्स्टिट्यूशन क्लब ऑफ इंडिया दा फोंखिबा 1857 एंड प्रिंस नरेंद्रजीत सना चही अहुम हाइना मिंथोनबा लाइरिक असिगी खन्ना नैनबगी थौरम अमा यूनाको कॉलेज कॉमन गी मल्टीपर्पज हॉल दा ngasi पांगथोखरे हाइरिबा लाइरिक असि मणिपुर असम अमदी त्रिपुरा दगी आर्टिकल कया खोमजिलबा मतुंगदा सुखदेव शर्मा हंजबम पुरखंबम जेम्स सिंह अमसुंग मोइरांगथेम तिनेश्वरी देवी अहुमना एडिट तौदुना पुथोकिबा लाइरिक अमने इंटेलेक्चुअल नॉर्थ ईस्ट मणिपुर का खुदसम नदुना यूनाको कॉलेज न सिंदुना पांगथोकिबा लाइरिक असिगी खन्ना नैनबगी थौरम मदुदा मणिपुर यूनिवर्सिटी की वाइस चांसलर प्रोफेसर नाउरेम लोकेंद्र दनमंजुरी यूनिवर्सिटी की वाइस चांसलर प्रोफेसर नोंगमाइतेम राजमोहन बोडोलैंड यूनिवर्सिटी की वाइस चांसलर प्रोफेसर लाइश्रम लदु अमदी यूनाको ग्रुप की चेयरमैन अमसुंग मैनेजिंग डायरेक्टर निंगोंबम इराबंतना मथंग सिटना चीफ गेस्ट ऑफ ऑनर अमदी प्रेसिडेंट ओइकिबगा लोइनना स्पेशल इनवाइटी ओइना मणिपुर सेवा समिति की प्रेसिडेंट डॉक्टर टिंगथाम चंद्रमणि सु सरुक याखी लाइरिक असिबु पुथोकनबा होनबा मतमदा अचौबा थौदांग लौरंबा लैखिद्रबा डॉक्टर अहाइबम कोइरेंगबु निंगसिंगदुना मिनिट अनि तुमिना लेप्तुना लैखिद्रबगी मफमदा इकाय खुमनबा उतकी लोइनना लाइरिक असिबु पुथोकनबा होनबदा अचौबा थौदांग कया लौखिबा मियोइसिंगी मफमदसु लाइरिक असिगी कॉपी अममम खुदोल तमखी थरमदुगी मतांगदा प्रोफेसर नाउरेम लोकेंद्रना हाई नॉर्थ ईस्ट इंडिया दा लैरिबा स्टेटसिंगी मनुंगदा सही लिसिंग कयागी पुवारी लैदुना अरिबा स्टेट अमा ओइना लैरिबा असि मणिपुर असम अमदी त्रिपुरा स्टेट अहुम मसिनी अतै स्टेटसिंग असिदी मतंग मतंगी मतुंग इना पॉलिटिकली सेमगलखिबनी पुवारी खंगना लैरखिबा लैबाक अमगी सिटीजन ओइबा हाइबसी मणिपुर मियाम अदुकी मतिक चाउथोकचनिंगाय ओइ हौकिबा चही कयादसु लानफोंग कया थेंगनदुना लाखिबा अदुगुंबा लैबाक अमनी मखा तानासु हौरकलिबा लाकदोरिबा मिरोल सिंगिदमक लानफोंग कया अमा अदुमक मायोक नखिगनी 1857 गी मतमदा इंडिया निंखा तमनबा होनबा मतमदा मणिपुरना अचौबा थौदांग लौखी हाइबसी खंगनरक्तुना इंडिया दा मणिपुर गी मफम अमा चाउना कनबा ngamgani हाइबा वाफमसु फोंदोकी
मसीगी कोर्स में हारा खरगसु आई बात भागे बात डॉक्टर श्याम इम्फाल कॉलेज एसोसिएट प्रोफेसर से मसीगी मतलब में हम एक्सटेंसिव नहीं रही अदो मधुबु माना लाइक्सी ओपी मागी माना अचन बलिया प्रोजेक्ट डॉक्टर 𝐂𝐲𝐰𝐬 का डॉक्टर पिनेश्वरी कोई होना अजना डॉक्टर श्याम ने आर्टिकल सुनिया और हायरेगा चैप्टर तंत्र का संगठनगा तोमान राइटर्स इसना ब्रिटिश की सोर्स मणिपुरी सोर्स 𝐍𝐄𝐰𝐬 अदगी अखंग आइसदी ताहुबा खंगोबारी ओरल ट्रेडिशन हाइटारे अदना तोमान सोर्स नाम से सिलरगा ये राइटर्स इसना बेंगोली सोर्स ये कनिना मसी राइटसी more or less nasi bhauli already sana sahi au amadi ai hari में sana masi थी masi की मेरी बेटी ने है उसने पादी कंप्लीट और बा बोला है ना सिर्फ समझेंगे यूनाको ग्रुप के चेयरमैन अमसुंग मैनेजिंग डायरेक्टर निंगोबम इराबंतना हाई ngasi मणिपुर थोकलिबा इरांग asi मणिपुर की हिस्ट्री चटना लोंचत खंगदबा मियोय कया अमना नारोंद चंगसिलकपदगी थोकलकपनी चेरक्सिदा ngasi लाइरिक asi नैनबा मथौ तारकपना असिगुंबा ngasi की खना नैनबगी थरम asi पांगथोकपनी मणिपुर की असेंगबा हिस्ट्री खंगलबा मतमदता इंडियाना मणिपुर की दमक लेपीरकनी हाइबगी थाजबा लई मणिपुर की हिस्ट्री asi अतोपा मपा लेबाक सिंगी अखंग आहिसिंगना इबा हिस्ट्रीना मणिपुर की असेंगबा हिस्ट्री ओइबा ngamloi aikoi gi laidiba scholar kaya asina manipur gi history asi isana ijaraba matamdata manipur gi asengba history ama lakani masidata manipur bu masakhangba ngamgani malem gi laibak sin bathungna khanghanaba history asi manipur board khakta natana cbsa gi se gi syllabus su haptuna tamba mathau tai haiki manipur history khangda yo myam manipur tanjabadagi masi manipur pangdaba tandulega thoro Makoi pamaloga, makoi tanseta, makoi aigara ini, makoi history. Masih aku ini menurut asyik history boleh. Aku ini menurut asyik history, aku ini menurut ini dalam ni. Jadi aku ini soalnya yang ada, usaha yang ada dalam ni. Aku ini menurut asyik history. History ni ada, batu ni ada. Aku ni ada kan dalam. Ini macam tu jadi tak. Masih ada lagi komplain. मणिपुर लेंगा की मखादा लैरिबा फर्स्ट बटालियन मणिपुर राइफल्स की सुबेदार 𝐂𝐸𝐸 कौबा अमना कुकी मिलिटेंट सिंगी बंकरदा नोंमै मतोन मैतै खुनलोमदा ओनसिलगा लैबगी फोटो अमा सोशल मीडिया दा वायरल चटपा मियामना थेंगरे कुकी मिलिटेंट सिंगना मणिपुर की अपुनबा सक्तम थुगाइरगा तोखाइबा लेंगाक अमा पीनबा मैतै दा लान तरकलिबा असिदा स्टेट फोर्स की ऑफिसर ओइरिबा 𝐂𝐸𝐸 हाइरिबा मियोय असिसु याउसिलब्रा हाइना मियामना हंगनरकली मसिदा मणिपुर लेंगा के होम डिपार्टमेंट ना यंगसिंदुना मरा लेरमलबदी मतिक चाबा चैराक पीगदबनी हाइना मियामना तक्सिलकली ngarang Imphal City gi mafam kharada Imphal West District Police na bora khawda laibak haplaga bunker sembagi photo amadi video khara social media da viral chatkibada miyamna kari lakadorabano haina mi paiba poknakhre madugi matangda Northeast Window News na awang bathaki police officer amada hangba matamda mahakna hai madu police personnel singna duty tawga matamda hena secure oina ba checksin tharang lokhatpani atai kari su natte hauzik asi khulai pairaga chathok chasin tawbagi chang wangbada maram oiraga police personnel singna law and order ngaknaba mathau tawbada asoi engam thoktanaba security measure lokhatpani police ta nomai kapselambagi thodok mamangda su thokiba laikre lamhen tuhenba kanagumba paiba nomaina kapselakpada police ta paloi hainingai laite madugi damakta safety measure oina bunker sing adu sembani haina police officer asina makatana phongtoraki
लेप्तना चथरक्पा महेश्वर थौनाउजमगी पुनसिनबगी खोंगचत्ता यूरेम्बम यौखिबगा लोइनना मफम अदुदा मसिंग यामलबा मियामना महakpu तरामना ओख्रे महakpu ओकपगी थौरम अदुदा महेश्वरना हाई कुमजा लिसिंग अनिगा तरामतोगी सेंससता कुकीगी क्लान मयामगी पॉपुलेशन मयामसु अननेचुरल ग्रोथ ओइरे अदुगी मथक्ता नौना कुमजा लिसिंग अनिगा अहुमदा हप्चिलगलिबा एनी कुकी ट्राइब्स की कैटेगरीदा लिसिंग कुनगी मथक्ता अदुगा कुमजा लिसिंग अनिगा तरानितोइदा हप्चिलगलिबा मातेगी कैटेगरीदा लिसिंग कुनगी मथक्ता ऑफिशियल रिकॉर्डता लैरिबसी नारोंद चंगलक्पा इलीगल इमिग्रेंट ngakhtani unofficial da mayamsu leramgani haiki aduna illegal immigrant asina naronda changaga makoigi freedom ama platform ama mamangda makoina sanaraga thambasi asina illegal immigrant mayamsina chauna ngangba ngamlibani masi aikoigi political leaders singna tumina leiramiba karigino haina mesor thongnawjamna magi punsin begi khongchatta yurembamgi yamlaba miyam mesor bu okpagi thoramda phongdokkibani Hujik kut na nahodraba hujik kut na kwesi ki fibam se kumain ya toropano dari fibam dagi warakpano irai cha sing ya wari bisi kumain toribano yellow mi sing ya wari bisi kumain toribano mama hakte kari swara mi hujik swari se kari no mang swari se kari no ai bise kut na na hom thau tai hujik na nahodraba si hayodraba si lahodraba ma waro gini sum leiraba la sa koi future yam tik swara kari ko aduna sing ba chumba se hujik hayo mathau tai lao mathau tai naina batang na tabida naina raba matungda asoi basing do semdo minna ba mathau tai praja ga pula pulle harakanda mapande changhalakpa illegal immigrants singsina separate administration ga talapang ngamisia mapande changhalakpa singsina heta laina subidha ga phangi se kumain phangino st quota se kumain phangino adi changhale harakanda kari makoi de kari mithon pira kanda kari pitam pira kanda kari platform pira kanda makoi akoi yellow media challenge to ngamino habese akoi ne lebam thoe bam ma isingani ga drama thoigi mi kok thiba gi census report mo am de check to bi une sida ke dore kuki gi clans nya di population lo yaure hai khaido ki bedugi paite thadau adu ada lo yaure matung sidong ke dore ngasai nong na hapsan gi ba any kuki tribes to lising kun gi mathak ta official da mate du su ke dore nong na hapsan gi bedu ata lo yaure ga lising kun gi mathak ta official gi wali ni ko lising kun se unofficial da di naron da ya me hinga da mani di Maitegi ina mahilang na cheliba makai Manipurgi ngamkai machet ama fawba kaiba yaroi ipa ipu singna I katoktuna ngakuna thamlamba ngamkai ni Maitai singna Manipurgi ngamkai machet ama fawba kaheloi haiba khangbadagi kuki singna Maitai da landarakpani haina Pambaina lutingba United National Liberation Front UNLF ki acting chairman M Nongyana phongdokre wafamasi ngasi sagolmang playground da party asigi lanbi Sanglop Manipur People's Army ki merging battalion sinduna pangthokiba Manipur People's Army ki 53 suba rising degi tharamda phongdokibani tharamadugui saruk ama oina minute ani tumina leiduna laikhidraba athogba singda ikai khumna utpaga loinana acting chairman M Nongyaina party ki firal chingkhatki amadi athogba singi kubamda leisu katuna ikai khumna ba utki MPA gi lanmi singna march past chatki tharamaduda MPA gi army chief Sidaba Mapu finance secretary Tonsana General Secretary CS Tanel Organization Secretary S Nongdol na jingbana saruk yaki Nongyaina hai matam amada 𝐂𝐲𝐰𝐬 ki kuki singbu lengak na hanna yengbijaba matamna UNLF ki MPA bu makoi gi lengak ni haiki adubu ngasidi mapan lomdagi changlakpa masagi takhanba kuki luchingba singna makoi gi homeland talakle NSN IM gi muibana Greater Nagaland talakpa matamda assembly famduna yaroi haina kholau loramba kaya ngasidi makoi gi tonganba administration ama fangnabagi damak landarakli kuki singa talakli ba demand asi nagana chinda yaroi haina laukhibadi yai adubu makoi gi mathakta khulai paiduna lan thengnaroi masi khangbana maring jel khaba maitei sing hana loisinaba atamdana landarakpani matam amada maitei singa license ki nomai paiba matamda yeknaba leitabana sejanafam khanglamde kairoi laikai na gunda sabani hainarami nomai paibagi mahutta imungda khinnaba arang arak mamal atangba gadget sing amadi gari oina lainarami yamna komba nungaiba punsi amada hingnarabi adubu ngasidi aronba yeknabana nakalda mangda tungda leptuna lairamle maitai singna chamthokna lairubana yeknabana maikai khudima koisinduna lairamle masi maitai khudimakna khangjin batangai fade tungda asigumba kaya asibu ngakthokna bagidamak yumthong khudingi iramdam kanaba lalong lausing khangba amadi haiba tangai fadre loinana Manipur gi ngamkai asida singna rakli ba khudingmakpu maithi bapiduna paratambi batangai fadre haina acting chairman Nongyaina makhata ki मुइवाना नसाई ग्रेटर नगालैंड सेवदरी यारो हेना लेखिबो कामबुदो नसिना अमुक कुकी गे होमलेन ताले
ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯟꯐ꯭ꯂꯨꯌꯦꯟꯁ ꯇꯧꯔꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯃꯥꯔꯁꯦꯅꯔꯤꯁꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯗ ꯈꯨꯠꯁꯝꯅꯔꯒ ꯉꯁꯤ ꯃꯩꯇꯩꯗ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯦꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯩꯇꯩꯗ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯈꯟꯊꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯨꯀꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤ ꯅꯣ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯂꯥꯟꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯇꯥꯔꯒꯦꯠ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯦꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯨꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯔꯤꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯀꯥꯟꯗ ꯀꯨꯀꯤ ꯍꯣꯝꯂꯦꯟ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯒꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯇꯩ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯣꯄꯣꯁ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯐꯤꯖꯤꯀꯦꯜ ꯑꯣꯄꯣꯁ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯐꯤꯖꯤꯀꯦꯜ ꯑꯣꯄꯣꯁ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯤ ꯐꯨꯔꯨꯞꯇꯤ ꯃꯩꯇꯩꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯕꯥꯎꯟꯗꯔꯤ ꯑꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯁꯦꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯅ ꯏꯗꯅ ꯑꯗꯒꯤ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯁꯦꯝꯃꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯔꯣꯟ ꯀꯌꯥꯅ ꯏ ꯀꯠꯂꯀꯥꯟꯗ ꯁꯦꯝꯃꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛꯅꯤꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯤꯁ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯐꯨꯟ ꯃꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯁꯦ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯂꯨ ꯇꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯍꯤ ꯂꯥꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯦꯕ ꯃꯁꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯌꯨ ꯃꯁꯤ ꯈꯪꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯦꯄꯔꯦꯠ ꯑꯦꯗꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯁꯟ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯄꯟꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯛꯀꯗꯕ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯐꯨꯔꯨꯞꯇꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯩꯇꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯁꯦ ꯐꯥꯔꯁꯇ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯦꯕ 1992-3 matamda Nagaga tonukhiba adugaba yengaba mokhoge Nagado tangkak asidadi secondary enemy oikhayaba ngasi lona yadabani haina athingba thamkraba koirengna luchingba United National Liberation Front UNLF Manipur gi lanmi singlop Manipur People's Army MPA safong lokpagi kuntra tare chuba mapokumo numit ki thoram Manipur gi manung amasung mapanda leiba party amadi lanmi gi unit chingda maipakna pangthokre haina lupasigi publicity secretary 𝐿 media da tharakpa cherolamada phongdorakli cherolasna hai numit asigi mapung oiba thoramdi ningtam yawol lalhauda thawaina ponta pikraba athawasingda ikai khumnaba utuna minute ani tumina lepa leipak miyamgi ningtam lalhauda thawai kathokraba athawasingi mafamda leisukatpa amadi komo numit asiga mari leinana Central Committee gi Military Affairs Committee na puthokpa chahi gi warol pathokpa amasung party amadi lanmi gi luchingba singna thorongga mari leinana warol piba asina chingbana oikhi Central Headquarters 𝐶HQ da pangthokpa thoramda Military Affairs Committee gi chairman gi thodang puriba UNLF gi chairman NC Koirengna thoramapu oiraga MAC gi member Colonel K Puyaning amasung MPA gi Vice Chief of Army Staff Lieutenant Colonel L Khongnang Thabana maru oiba mithung sing oikhi loinana Central Committee gi member sing M Iboyaima Officiating General Secretary Y Abo Agriculture and Environment ki Secretary O 𝐁𝐫𝐲𝐬 Health and Family Welfare ki Secretary 𝐶𝐢𝐯𝐬 Organization Secretary M Munan Finance Secretary amasung tongan tongamba department sing gi director sing party ki kedar sing amadi lanmi sing na saruk ya ki haina sakhen gi cherolasna phongdorakli GSQ da MPA gi Chief of Army Staff Colonel M Chaubana thoramapu oiraga lanmi gi firal chingkhatuna mapung oiba kumon thoram pangthoki Tactical Headquarters 1 da pangthokpa thoramda GSO to Lieutenant Colonel and Inauna Thoramapu oiraga Central Committee ge member sing TD Kuman Chiru Secretary of Minority Affairs amadi M Second Secretary of Publicity na saruk yaki Tactical Headquarters to da GSO to Lieutenant Colonel TS Wakhaiba na Thoramapu oiraga pangthoki Mapa lamda pangthokpa thoramda UNLF ki General Secretary External Affairs ki thodang su puriba and Lanchana Thoramapu oiraga pangthoki Kangleida pangthokpa thoramda Colonel I Tombana Thoramapu Lakseda pangthokpa thoramda Lieutenant Colonel W Chumthangna Thoramapu Sindapda pangthokpa thoramda Lieutenant Colonel M Manabana Thoramapu amadi Tampaki District singda Operation Commander singa Thoramapu oiraga kumon thoram pangthoki loinana Training Center singda su Training Officer singna Thoramapu oiraga mapo kumon numit ki thoram pangthoki haina cherolasna makhatari MPA gi kumon thoram asida ngasi fawba khongpham hongdana chetna lepminari ba yawolup sing KCP KYKL Pripak Pro amadi RPF ki lanmi sing su saruk yaki hairi
Lengaki Mahailoisang Amadi Lamdam Ama Chokotpa Haibasida, Ozasing Achoba Todang Lay Lengaki Ozasingna, Transport Kidamak Watchet Wanom Tauba Amadi, Angam Matosing that Masagi, Kana Nabakaragi Damak Oza Transport Tabakta Yakshiloisi Haina, Manipuri Student Federation President Hizam Rosana Fongdokre, Wapamasi Ngasi Manipuri Student Federation Sinduna Jahi Kudingi Pangtokuna Lakpa, Aikoi Lidik Nintina Tamsi Timda, Academic Campaign Gitarani Palak Suba, Toronga Mari Lendana Fongdokibani, Toramadu All Manipur College Teachers Association ki President M. Lokendra All Manipur Recognized Private School Welfare Association ki President Doren Khanganba Council of Teachers Association ki Convener L. Jugendra All Manipur Elementary School Teachers Association ki President A. Keliani Combat School ki Principal Thaudam Devachandra na Thoramapu oina saruk yaki Mairoi Kiasu saruk yaduna pangthokiba Thoramaduda MSF ki President Hizam Rosan Hai India asi Senmitlon gi lamda manga subuda leirabasu Manipuri Senmitlon gi lamdadi sothana leiba lamda mama oiri Senmitlon yokhatpa haibasi lengaki Mahailoisang Singsu Yokatpa Matautai Mahairoi Amana Lengaki School da Tamba Haibasi Senmitlon Fagalakpa Kaknatana Lamda Masida fee structure gi leidiba khudongcha da bakaya adu kokhanba ngamgani Masida Lengaki Mahairoi Sing asi miyamna thazaba amadi ohenba changi miyamna thazaba pamnaba Mahailoisang Sing ama oinabagi damak lengak asida lengaki Mahailoisang Singi oiba akhanaba thongdang lokhatpa mathautai hairaduna lengak Mahailoisang Sing Chokotpada Miyam Puna Todang Lomine se haiba wafam su fongdoki Mesem thamning wafam di ngasi laiba khoi gamen gi Mahailoisang Sing da oja oi biriba khudimangna tho angam sing da oja sing gi kanana bagi damak natraga magi mafam chaba leina bagi damak ta tho angam sing da transfer posting nomba chatpa adagi amu khoi gi atho angam sing na mu oja sing sibu khoi transfer posting da yaksalaga khoi gi sem khara interest ta kanana bagi thabak yaksan ba si lepira gadi khoi ngasi gi tunggi miron gi khoi mahi masin tapi tambi da oja sing gi social responsibility se khoi khara komthok piraga sida khoi puna yaksan bida ta magadi khoi hena phagama oigane hena khoi MSM logjai Sadak Suraksa Jivan Raksa Haiba Timda Road Safety Wiki Tharam Ama Traffic Control Police Wing Manipur Amadi Traffic Transporter and Driver Council TDC Manipur ka khutsam naduna Kangla Western Gate Mamangda Hudokre Tharamadu Traffic Control Police Wing Manipur gi DSP and Binoy SP Wungpom Kasar amasung ASP Amakcham Devena Saruk Yakibaga Loinana SP Wangpum Kasarna Road Safety with Hudokpagi Tharam Lamthaki Tharamadu Mari Lainana Traffic Control Police Wing Manipur gi SP Wungpum Kasarna Hai Miyamna Traffic Rule gi Niti Niyom Subna Chatpiyu Gari Thauba Matamda Suksoi Soidana Helmet Upiyu Gari gi Che Suna Paiduna Amadi Sahi Taranipan Sudriba Angang Singda Gari Pahangano Gari Machada Mi Ahum Tongsilaga Amadi Gari Thaubada Mobile Phone Melaga Thaubiganu Loinana Nisa Sejanaraga Sikiba Midegi Accident Toklaga Siba Mi Masingna Hena Mamang Jahida Puna Miyoi Chamaga Ani Gari Accident da Laikidre Haiki Safety months, 14 last 1 month open activities, road show among hoping you'll call for 2 days, road shows in the day, the main story is with the awareness of Manipur, especially fall down to the when Uri traffic rules, while it's young Uri, and the awareness being when organized opening. Kanglai Park, Loina Silol Apunba, Marup. 𝐂𝐿𝐴𝐴M ki tarani thoi supa mapok kuman ki thoram ngasi Manipur Press Club ta pangthokre thoram aduda lining thosana mahi Temple Board ki Secretary Maisnam Sivadatta Luang Ngangthang Yaitongbi Kalam Imphal gi Hobam Chitra amadi Retired DI Zone 3 Thawal gi 𝐁𝐫𝐲𝐚𝐝 Indirana mathangsina Chief Guest President amadi Guest of Honor oina saruk yaki thoram adugi manung channa lamdam masida miyamna sak khangnaraba aibi tara dasu taramna okpaga loinana mana lanthokpagi thoram amasu pangthoki Maduga Mari Lainana Lining Thosana Mahi Temple Board ki Secretary Maisnam Sivadatta Luang na Fongdorakpada Londian Yaudaba Aikoi Asengba Laizeriba Irol Adubu Yokhatnaba Pandamda Aiba Singda Mana Matung Piduna Ikai Khomnaba Utlibasi Yamna Nungai Masi Lamdam Sida Laiminariba Pumna Magna Pukning Thawatfam Toi Aibi Sing Mayamna Line Uraga Sukhwaidagi will kanba commitment labor Yamna passion labor natragadi yadaba adugumba Pitoraklaba Sinfam Amani Aina Aiba Ama Oige Hairaga Hector Oiba Yade Aiba Amana Siding Ama Inaba Hotnabada Numit Kya Changlibani Amaromda Ipaipu Singna Laigi Lepak ni Haidiba Laire Pagasida Tambiram Liba Mamalyam Laba Posa Kaya Asi Mapamatam Chana
tasin haudabana ngasidi mitop miyancha mayam amana thengkhang kayada safu gyarak pirakli maramaduna hauzik oiriba leiba ki phibam masida social work tawriba singna leiba ki damak kathoklaba singi marakta coordination pinaba understanding ama changi loinana aikhoi puna khutsam naraga iramdam asi kanminaba changi haina su phongdokhi Andam sisa lady bakut pun namang na pungtui aduga koi mayang na tuloy na nakangkire ay iba si mayang biyang line upa adugo waidagi wakal puning thamoy da yang na will kan ba yang na commitment lay ba yang na passion lay ba na tagadi yada ba dumba ithora pa adugo masin pamamani niyoy ba man heta ay na ay ba me to wagi ay bi me to wagi hay na heta wagi ate ay koi na sharing ama ina buhana ba da isay ama ka ina buhana ba da kya ni sangi ba adugo hari ba ay ba ibisi masina langam sigi hena masak ta ko da langam sigi ko ipai ko sina thamami ba lai ge lebang ni hainari ba leri ba se masi ko na masidi ko na mafam matam sana ko na tasung kum jalok da ba ipai ko na thamba du ba nation gi wa asset mayam singa do lan thum singa do tasung kum jalok da ba na masidi ko gi to pam to pian sa mayam amana thengkhang kaya ra ta ko da lan theng kaya ra sa fu kaya ra piraki singa se aikoina aikoigi lan thum sing asi ni thina ngak selok da gi dumba aikoigi saithi ni haina in thunjani Kumza lising ani gatra mapanda pangthokiba MSPDCL amadi MSPCL recruitment exam gi result haidok teduna laidiba asi athugo matamda haidok tuna candidate kya gi punsida awaba pidiba asi ko khalu haina MSPDCL amadi MSPCL recruitment candidate 2019 gi sem kiba JC gi convener Abbas na phongdokre ngasi Manipur Press Club ta pangthokiba JC ga pangbi singa unabagi mifam amada wafam asi phongdok laduna Abbas na hai chahi manga helaba phawba MSPDCL amadi MSPCL na lawba punna post chamapan henbagi result ngasi phawba haidok tabana candidate lising tara henbagi punsida awaba kaya thengari kumza lising ani ga kunda pangthokiba exam gi result ayamba haidok raba phawba kumza lising ani ga tara mapan haidok tana laibagi maram candidate singda khangan gadabani amadi recruitment asida yawkiba candidate kharadi thabak tawbagi chahi halakpa yabagi fibam amada lairei candidate singi khalaga exam asi athu matamda haidok piu karigum haidok taba tarabadi jesina makha taba khongjang kya changsinaba sem saba loire haina su phongdoki recruitment process loiraga sahi mangai hela toba haidok bidra namsin laga thambiri 2020 ki matungda kaukibe recruitment singdi ayambana haidokre adu bo MSPDCL amati PCL ki result di namsin laga thambiri maram maduna high level di result ase athu matamda haidok piu high jari s bar oiba candidate kaya so yaure aduna aikoina 6 da athu matamda haidok da taragadi aikoi makhan makha kaya gi khongjang changsilakani Lining Thau Sanamahi Temple Board na Maitai Thapalonda Tha Khudingi Puthokpa Lining Thau Sanamahi Mapau Farel Thagi Oina Ngasi Wakchiki Thasu Numit February gi Chaichat Mapan Kumja lising ani ga kunmari kumja asige ayuki pungja ani makhai tabada Lining Thau Sanamahi Temple Board LSTB gi Luching Purel Ngamthang Vidyapati Senjam Elias Wakal Lamjing bana phongkhrei Sanamahi Temple Board na ahumlak subo oina puthok chaba Farel Thagi Lining Thau Sanamahi Mapau Phongdokpagi asamba achamba thoram aduda LSTB gi member secretary Maisnam Sibadata Luwang amadi Mapau chi asibo Manipur gi yumthong khudingda yauhanbiriba Manipur Hawker Association gi president 𝐍𝐞𝐰𝐬 amadi general secretary Laikram Surjit loinana Manipur Hawker Association amadi LSTB gi thongbi singna saruk yakhi Self Help Group SHG gi member oiba mioi khudingmak chahi amada sending hena lainaba pandamda 2 days training to the Lakpati Didi CRPS for the Lakpati Didi initiative haiba numitini chupna chathagadaba training program ama DMMU Jiribam district MSRLM na sinduna Jiribam gi Chingdon Laikai da laiba DC office Jiribam complex ki DMMU Jiribam block MSRLM office ta pangthokre ngasidagi pangthokiba training asida ahanba batch gi oina Jiribam block ki GP ahum gi self help group SHG gi member kuntra matoina saruk yaki training asida block mission manager Jiribam block MSRLM gi Wahengbam Premchand Singh na master trainer oina SHG member sing da training piki Wahengbam Premchand Singh na Pomi Singh da haikibada rural livelihood mission RD
NPR Government of Manipur da State Mission ki Director Oidibi Nomaitem Bandana amadi State Mission ki Manager Kiran Kumar Anigi Lamjing Makada Lakpati DD Initiative Training for CRP for Batch 1 Batch 2 Training Numitini Pangthokadoriba 2 days Lakpati DD Initiative Training for CRP for Batch 1 Batch 2 asi ngasi ayuki pung tara makai taba matamda hauki hairaduna mahakna makata na haikibada Manipuri State Rural Livelihood Mission ki SSG members khudingmak Lakpati Naba Wakalona Sida Judibamda Ngasi Batch 1 gi Lakpati DD CRP Singda Lakpati DD Initiative ki Wakalona Sida Yumpa Moiraga Ngasidi Lakpati DD CRP training asi Pangthok Jabani Haina Fongdoki Mamangda Koina Khanapara Guwahati gi SIR Dida Thinhiba Lakpati DD Singh Sahimada Yamdrabada Magi gross Sidagi expenditure Khaidokraga net income si Lising Taragi Mathatu Henba SSG member Kudimak Lising Tara Yamdrabada Hamada Henduna Sahimada Laki Mathakta income Lakpa Adu Henabagi Nasi Akoina Jiribang block Sida Numit Nini Subna Base 1 the CRP Haitare Lakpati DD CRP training given to the cadres Ngasi Guwahati Bagagarda Lairiba Guwahati Medical College and Hospital gi auditorium da AMSU gi Niputaruk Supa Mapokumon Thoram Pangthokre Thoram asida AMSU Central Committee ki President Ngasepam Sanahalna AMSU gi Firal Chingkhatki AMSU gi second edition ki Ningtamba Haiduna Mingthonba Sovereign asi Thoramasigi Chief Guest Oiriba Manipur Sahitya Parishad Assam ki President Ngangom Joy Kumar na Maikom Hangdokpiki Assam da amata ngairaba Mahiroi Loop All Assam Manipuri Student Union AMSU gi Chahi Niputaruk Subagi Thoramasida ex AMSU members Singbusu AMSU Executive na Ikai Komnaba Utki Loinana AMSU CC gi amadi Tongan ba District Committee ki Executive Members Singbu Ikai Komnaki Reception Committee ki Members Sing amadi Tongan ba Guwahati da Lairiba Manipur CSO Sing dasu Achamba Khudol Piduna Ikai Komnaba Utki Guwahati da Lairiba Manipur CSO Sing dasu Achamba Khudol Piduna Ikai Komnaba Utki Waikomani Girls College Thawal Linkhat ki Bajahi Nifumari Surakpagi Mapokumon Thoram Ngasi College asigi Seminar Hall da Pangthoki baga loinana Tongan ba award sing su genthokre Thoramaduda Manipur University Kanchipur gi College Development Council gi Director Professor Soibam Jivan Kumar na athoiba mitung WMG College ki Principal Professor and Manoranjan Sharma na Thoramapu aduga College Governing Body gi Hanagi President Waikom Ranjit na akhanaba mitung len oina saruk yaki Thoram gi saruk ama oina athoiba mitung singda luching College asigi Oza Singh non-teaching staff Singh amadi Mahiroi Singh na College asibu linkhat pada ajoba thaudang lobiramba ahal Singh gi mafam da ikai laikatuna ikai komnaki College asigi thoidok hendok laba Mahiroi Singh da tongan ba award Singh athoiba mitung Singh na yenthoki Lamdam asidagi drug lalonba sing maru fangna muthatlasi naha oidiba icha sing kalhaurasi drug ki mayokta changsiliba icha singidamak mama aikoina saugat minasi haina ngarang numidang Thawbal district ki manung channa Samram khunda maira paibi ima singna maira gi khongchat chatkhre Samram apunba maira paibi lupna sinduna chatkiba maira gi khongchat adu Samram maning laikai dagi hauraba matung National Highway 102 fawba Thoklam laba matung Samram khungi akoiba sinba thungna kholau kaya lauduna chatke athopam ibem 𝐍𝐄𝐰𝐬 maira paibi amana fongdorakpada drugs pu maru fangna muthatnaba hotnarubada ngasi kuki narco terrorist singna maitai singi mathakta lan phawa chatharak laba matam asida aikoi gi icha singna nisa gi mayokta lepliba khongpam asi Samram apunba maira paibi lup amadi miyam nasu saugatli haibadu utpa oina maira gi khongchat asi chatpani haina fongdorakhi Jangan maram warga, kuki yang di Maitai Group ini sini mereka hore berlajna maram warga ngasih isa singna. Lebak sini Manipur di perjani maruana Maitai community yo ini khalaga nisa drug horde nasi bom muthana buhona rapo jadi isa sini tahu betul sudah kau Samram merah bagi apun group na support tahu isa sini dah bakal kau nak moji dah bakal lagi ni pusi hore isa sini kalau nak betul kau nak support tahu apa pandang jika lo ini na
Bank of Baroda gi Baroda Anubhuti program gi manungchana lairiba commemorating our bank community service activity gi saruk ama oina ngasi Bank of Baroda Imphal branch Manipur University branch amadi RIMS branch ahumna punna khutsamna duna Khangabok relief committee na run tawriba rice research center wangbal Khangabok ta hangliba relief camp ki inmet kya da setna innaba firol amadi pikliba mahairoi singi study material kya tengmangkrei amadi inmet singi damak ayuk chara ama ngamduna punna chaminakhrei Relief camp asida lairiba inmate chamaga humdra humdoida setna innaba fi amadi pikliba mahiroi kunmanga da study materials kya tengbang bagi thoramaduda Manipur gi Deputy Inspector General 𝐂𝐲𝐰𝐬 Bank of Baroda RIMS branch ki senior branch manager 𝐁𝐫𝐴𝐬 Imphal branch ki senior branch manager Chongtham Khogendra Singh amadi MU branch ki senior branch manager Laishram Ratan Singh saruk yakhi Bank of Baroda RIMS branch ki senior branch manager 𝐁𝐫𝐴𝐬 na phongdorakpada bank ase commemorating our bank community service activity gi manungchana branch ahum asina punsinduna kanglup ki irang asida maram oiraga awabagi chaiteng fanglaba inmate sing asida khradang oirabasu mateng oinaba khanduna ngasi gi tengba ngasi pangjabani haina phongdoraki community service active relief camp la koina ngasi angan singda koi koi kolong amasung apagi ba ise ahan singda koi thanka gi oina koi sweater amasung koi siro sing ngasi koi Bank of Baroda ngasi thoram koi kampu sabani Ministry of Corporate Affairs Government of India na sakanglaba Bagel Foundation Bengaluru na Imphal gi kaisamtong longjam lairaktagi thoidok hendokna tongan ba lamda miyam gi thabak tawriba Dr. Fanjobam Lanajit Singh da Ravindra Ratna Puruskar 2024 piraklei panbaya badi Dr. Fanjobam Lanajit Singh hauzik Silent Digital gi chairman Bahujana Sahitya Academy National Committee of India gi Manipur State President gi thaupu baga loinana Manipur amade Manipur gi wangmagi organization kya gi su thaupuri ba misakni Aji pawgi marathana aten break ama lominasi Diabetes ko loina de hingiba sing thamagi manungda control to bangamle urea creatinine wangbasu thamagi manungda hanthaba ngamle khong hama nungai tebasu numit manga nigi manungda fahan bangamle pile sabidi nusang nabasu chama da chama fahan bangamle cholesterol wangba numit kunida normal oi bangamle BP wangbasu thamagi manungda normal oi bangamle fatty liver oi basu thamagi manungda fagat han bangamle pumnamak natural oi ba hida makhalna lying jabani hakchang da sokadaba side effect amata laite makata ne hidak chabagi mathosu tararoi hena kupa parol gidamak ngasimak langsin birau diabetes hospital soibam leikai ayangpali road opposite Karkinos Jennings Hospital Porompat Imphal East near Punjab National Bank. Welcome you all to Unapa School Chanum, Imphal East, a fully residential school ranked Manipur #1 in All India School Ranking Awards 2023-24 by Education World in Co-Education Boarding School category. Academic session for 2024-25 will begin on 1st April 2024. Registrations are open for classes 4 to 9. Hurry up for registration. Mega Minds Coaching Institute for competitive exams. Endorsed and guided by successful IAS, MCS and bankers. ZFC General Foundation course for SSC, Banking, UPSC and MPSC. Now at Thoba. Mega Minds, empowering the aspirants. Breaking matungda mayam butaram lukchuri. Manipur gi Khamaikedi gi thokpa kanglup ki irangda asok apan nanglaba sing yauna miyoi kayada ana layeng gi khudongchaba kaya piduna lakliba Jivan Hospital Kakching gi makada lairiba YN College da hana nursing course khakta lairamba adu chahi asidagi paramedical course so haplagani haina hospital asigi MD Dr. Y Asok Kumar na phongdokre Ngarang Kakching Lamdongda laiba hospital asida pangthokiba hospital asigi tarahumdorak suba mapokomon mitki thoramda wafam asi Dr. Asok Kumar na thoram mapu oina saruk yaraduna phongdokibani thoramaduda DM University gi BC Professor N Rasmohana athoiba mithung thabaktagi potharaba RK Nimai amasung socio-political commentator P Sonamanina akanaba mithung sing oina saruk yakhi Tharamgi saruk oina hospital asigi Sewage Treatment Plan STP amasung Effluent Treatment Plan ETP amadi CT scan machine
मथौ तौबा हौनबा संगाबा यावना पांथोकिबा थौरमदुदा जीवन हॉस्पिटल की माइकेदेगे हॉस्पिटल असिगी मथौ मसखंगबा डॉक्टर नर्स अमदी अतई स्टाफ अमदी YN कॉलेज ऑफ नर्सिंग की माहिरोई सिंह अमसुंग पाउंबी इलांगबम मुसुकना हौजिक थोकलिबा इरांग असिगी पाउदम मियामदा तमनबा होटनबदा लौखिबा थौदांगबु इकाई खुमनबु उत्पा ओइना आउटस्टैंडिंग रिपोर्टिंग अवार्ड 2023-24 पीदुना इकाई खुमनबु उत्खी थौरमदुदा डॉक्टर अशोक कुमार मखा तारादुना हाई जीवन हॉस्पिटल न हेक लिंखलकपा मतमदगी हौना मियामदा अना लायेंगी खुदोंचाबा कया पीदुना लाकले मरु ओइना कोविड-19 अमदी कांगलुकी इरांगदा अशोक अपन नंगलबा सिंगबो हॉस्पिटल असिना लेमना लायेंखी लोइनना हंदकी चटलिबा था असिदगी हॉस्पिटल असिदा था खुदिंगी नोंमदी लिवर सरू अमदी किडनीदा करी करी असोकपा लेबगी हाइबा अदु लेमना टेस्ट तवगी खुदोंचाबा पीगनी मसिगी मथक्ता हाना नर्सिंग कोर्स खक्ता लेरंबा अदुसु MU गी मखादा पैरामेडिकल गी BSc MLT BSc OT टेक्निकल अमदी रेडियोलॉजी एंड इमर्जिंग साइंस की कोर्स तंबा हौरगनी हाइकी हंदकी 2024 की जीवन हॉस्पिटल की 13 फाउंडेशन डे निमित्त कच्चिंग अमसुंग सराउंडिंग डिस्ट्रिक्ट की प्रजासिंगीदमक्ता अखोइना लेप्तना था खुदिंगी लिवर की फैटी लिवर सुपर की फाइब्रो स्कैन सिमा लेप्तना तौजगनी लोनना अहनसिंगदा लगी नुपी सोनबसिंगदा सरू सोनबसिंगी बनसु EMD टेस्ट है अखोइगी बोन मास डेंसिटोमेट्री है EMD टेस्ट है सी लेप्तना था खुदिंगी तौजगनी फ्रीदा असी पब्लिक की दमतक तोपनी लोनना अखोइना अखोइगी किडनी सोकसिंगी डायबिटीज नाबसिंगी दमक्ता ड्रिंक माइक्रो ट्रेनिंग था खुदिंगी लेप्तना अखोइ फ्रीदा लोना तौजगनी All Manipur Muslim Student Organization AMSO की निपान सुबा एग्जीक्यूटिव काउंसिल के इलेक्शन लाकदोरिबा फेब्रुआरी 15 दा पांगथोकलगनी हाइरी हंदक चही लिसिंग अनी का कुनमरी अमदी लिसिंग अनी का कुनमंगा की इलेक्शन असिदा प्रेसिडेंट अमा वाइस प्रेसिडेंट अनी जनरल सेक्रेटरी अमा असिस्टेंट सेक्रेटरी अमा ऑर्गेनाइजेशन सेक्रेटरी अमा फाइनेंस सेक्रेटरी अमा पब्लिसिटी सेक्रेटरी एंड इंफॉर्मेशन अमा एजुकेशन सेक्रेटरी अमा गेम्स एंड स्पोर्ट्स सेक्रेटरी अमा आर्ट्स एंड कल्चर सेक्रेटरी अमा एक्सटर्नल अफेयर्स सेक्रेटरी अमा वुमेन अफेयर्स सेक्रेटरी अमा एग्जीक्यूटिव मेंबर अहुम खनगनी हाइरी इलेक्शन असिदा सरुक यानिंगबा मियोइसिंगना फेब्रुआरी 13 फाउबदा नॉमिनेशन फाइल तौनबा खंगलकली लोइनना फेब्रुआरी 13 दा विड्रॉवल नत्रगा स्क्रूटिनी तौगनी हाइरी अमदी मिखल असिदा खलबा मियोइसिंग लाक्लिबा फेब्रुआरी 13 दा वासक लौगनी हाइरी रेड सिल डिवीजन ना बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट की तुरोंगलाउबिदा हौरक्लिबा नहासिंगबु मसाफना अमदी डिसिप्लिन लैबा मियोय अममम ओइना लैनबा पांदमदा तुरोंगलाउबी यूथ एसोसिएशन अमदी मैरा पाइबी सिंगा पुना सिंदुना था असिगी मरीदगी कोचिंग कैम्प तौरबा मतुंगदा ngarangdagi wushu championship pangthokpa hokre thobal thongnawjam ख्वाक्सिफाई नचौ पोत्संगबम त्रोंगलाउबी खुदेकपी थांगा कुंबी अमदी वांगुदगी सनरोय नुपी नुपा पुना चामगा यांखै मरीना सरुक याखी ngarang त्रोंगलाउबी अवांग नोंपोक निंगथौ अपानबा अमदी अपानबी अनिगी लैमांगदा तोंगान कैटेगरी की नुपी नुपा सनरोय सिंगना सनबा अदु हौकी सनबा अदुदा केजी 53 की कैटेगरी दा त्रोंगलाउबी शिवराजना धनराजपु माइथीबा पीखी लोइनना थौनाउजमगी बोनी लाइश्रमबो खुदेकपी रोहितना अमदी थौबालगी हेंथोइबीबु नाटौगी बोइटोना अमसुंग थौबालगी थोहेनबाबु थौबालगी मालेमगानबना माइथीबा पीखी चैंपियनशिप असी थासिगी तरादा लोइसिनगनी हाइरी रेड सिल डिवीजन असिंदुना नुमित हुमनी चथगदबा वुसु चैंपियनशिप की ngasi निनी चनबा निमित्ता बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट की त्रोंगलाउबी नोंगपोक अपानबा अमदी अपानबीगी संगलेंदा चथबगी ngasi निनी चनबा निमित्ता केजी यांखै निथोइगी मखादगी जूनियर बॉयज की सनबदा थौबाल एस अल्बर्ट पु थौबालदगी एम वांगथोइना माइथीबा पीख्रे एल लोइनना बिलो 56 केजी जूनियर बॉयज की सनबदा खुदेकपीगी एरिशनबु निंगथौखोंगी जेटिसना अमदी त्रोंगलाउबीगी लंचेनबु त्रोंगलाउबीगी आदर्शना माइथीबा पीकी सीनियर बॉयज 60 केजी की मखागी सनबदा त्रोंगलाउबीगी रोनेश्वरबु थौबालगी याइफबना माइथीबा पीख्रे हौजी लोइसलपदा मरुइबा पाउमहना पिजरी मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली की चाही सिगी ओइना अहान सेशन चटलिबा फेब्रुआरी थागी 19 दगी हौनबा स्टेट कैबिनेट वरेब लौख्रे
Manipurda NRC mapung fana chana hanaba MP Ningthau Laisemba Sana Jawbana Rajya Sabha da pukhatkhrei. (1857) and Prince Narendrajit Sana Chahi Ahum Haiba Lairiki Matangda UNACO College Khongmanda Khana Nainabagi Thoram Pangthokhrei. Technopol District ki 𝐂𝐲𝐯𝐬 mayokta Thawbalda counter blockade chathari Churachandpur dasu chana thaknaba potlam sing pusinba thingbagi khongjang kwakta da haukrei. Ngasiguna notice window na sandok chaba numidangi Manipuri pau matang ase loijare mideng tabiri